Sofija. Češeri nisu dio savršene zabave u pidžamama za princeze. Mislila sam kako sam ti to već objasnila, ali čini se kako ću morati ponovno. Na savršenoj zabavi koja sad će početi. Na savršenoj zabavi svi se moraju uklopiti. Neka pravila postoje, nema buke, ne vrištimo mi. Nema skakanja sa češerima, da bi bila dobra zabava. Mi češljamo se i pijemo čaj i pjevamo dobro, zato što u skladu smo mi. Ponekad i plešemo, neki valcer odmjeni. Na savršenoj zabavi oduvijek je tako bilo i zato se svi moraju uklopiti. Moraju se uklopiti svi. Moraju se uklopiti svi. Uklopi se ti. Na savršenoj zabavi, zašto isti bili bi svi? Jer na savršenoj zabavi moramo se svi igrati. Pa skačemo svi na krevetu i stavimo češere na svoju glavu. Dajmo svima priliku da uljepšaju našu zabavu. Sofija. To je savršena zabava i strpljenja više nemamo mi. I vrijeme je da priznate, Ne uklapaju se. ne uklapaju se. Ja ću im pomoći, Neće se uklopiti, ne. uklopit će se. Na savršenoj zabavi ne uklapaju se. Uklopit se neće. Ja ću im pomoći.